Burundi igihugu ciza, Burundi igihugu c'amata n'ubuki. Uri intore, urakaranga, uri isoko ry'amazi ya Rusengo. Vugirizwa ingoma ukamigwa amafyufyu, tambirwa agasimbo n'akanyarusizi. Burundi, ewe Burundi, data na mama, Burundi we, gihugu c'amata n'ubuki, byo kuyaga hose. Aha turi mu mwonga umwe uri mu myonga iri muri komine ya Muyinga irimwamwo igiterwa c'umuceri, akaba ari umwonga wa Cizanye. Uyu mwonga ukorera mu koperative. Uyu abarimyi barawurimiramwo ibigori, bakawurimiramwo n'umuceri. Ubu barimbuye ibigori kandi bari babirimye ku buhinga bwa kijambere, kandi bari baronse umwimbu ushimishije. N'uyu muceri murabona ko uteye ku murongo, uteye kijambere. Baragerageza ivyo inyigisho bahabwa bakazishira mu ngiro mu ntumbero y'uko baronka umwimbu mwiza. Ngira murabona ingene umuceri uriko uravyara, kandi umuceri ni mutoyi cane, uracari muto cane. Twizera yuko tuzoronka umwimbu ushimishije. Ni ukuvuga bene gihugu mu iyo myonga turimiramwo y'umuceri, turabahimiriza kuja hamwe ubwa mbere. Komine yose turiko turashira abarimyi mu mashirahamwe n'amakoperative mu ntumbero y'uko baronkera hamwe ubumenyi, ubuhinga tubereka bujanye no kurima kijambere, mu ntumbero yo kugwiza umwimbu w'ivyo biterwa bahatera mw'iyo myonga. Ayo makoperative agiyeho bonyene, turetse iyo y'imiceri, hariho n'indi myonga itabamwo umuceri. Baritorera igiterwa batera, hanyuma bakakirima kijambere. Bashobora gutera imboga, bashobora gutera umuceri, bashobora gutera ibindi byose biyumviriye, mugabo bahurije ko bonyene barondereye imbuto hamwe, hama tukabereka ubuhinga bwo kubitera kijambere, bakaca baronka umwimbu ushimishije. Ntidukorera mu mwonga gusa. Muri komine Muyinga twarihaye ihangiro yuko kugera mu mwaka w'2023 tuzoba twigishije abarimyi ubuhinga bwo kurima kijambere mu ntumbero y'uko bagwiza umwimbu mu mwonga. Nuko tubikora, tuca tuja rero hageze kw'irima ry'umusozi, tukaja ku musozi tukabahimiriza ibiterwa na cane cane bikurikira ibigori. Ngira aho mwaba mwaraciye canke muca mukabona, ngira murabona yuko abarimyi benshi, ibice birenga 60%, nk'ico giterwa bagitera ku murongo. Hanyuma ikindi tubahimiriza, turabahimiriza gutera kijambere igiterwa c'ibiharage. Turiko turahimiriza no kugwiza imirima y'igiterwa c'isoya ku buhinga bwa kijambere. Turahimiriza kandi abenegihugu kurima igitoke neza mu ntumbero y'uko dukura bwa butoke bwa kera, tukabinaguza ibitoke biteye kijambere, biteye ku murongo, bifumbiye neza, vyimbuka. Hanyuma turahimiriza n'abarimyi irima ry'ibiterwa vy'ivyamwa, cane cane amavoka hamwe n'inanasi. Ego, nk'uko leta yashize imbere intumbero yo kwigisha abarimyi benshi biciye mu makoperative, twebwe muri komine Muyinga tubikora duciye cane cane mu makoperative, kuko vyogorana ingene umuntu ushikira umurimyi umwe umwe kw'itongo ryiwe. Nico gituma tubashira mu makoperative. Mu mwonga nabivuze yuko bakorera mu makoperative yo mu mwonga. Ku mutumba naho tuca dukorera cane cane ko arya amakoperative sangwe asanzwe ariko arakora ibikorwa vy'uburimyi ku mitumba, tukaca twongera no gukorera no ku yandi mashirahamwe mato mato ahasanzwe, tukongera tukaca dukorera no ku barimyi ku giti cabo, abarimyi twokwita abarimyi ba kijambere, abarimyi bamaze gutera intambwe mu burimyi, ni ukuvuga bakorera ku ndimiro zifise uburinganire buva ku hegitari 2 no kuduga. Abo basanzwe bafise uburyo, baca bakoresha n'abantu benshi mu ndimiro. Twe tuca tuhaja nk'abajejwe uburimyi, tugatanga inyigisho k'uwo murimyi, tukamwerekera ingene akora. Ba bandi bariko barabikora baca bagenda nabo kura akarorero aho nyene, bakaca baja kubikora mu ndimiro iwabo. Ariho tuca dusanga ubumenyi dutanga tubucishije mu ayo mashirahamwe n'amakoperative no kw'abo barimyi ba kijambere vyashikiriye n'abandi barimyi, kuko baba bahurikiye mw'iyo migwi. Akamo notera abatarijukira kuja mu mashirahamwe n'amakoperative ni uko bava ibuzimu bakaja ibuntu, bakijukira kuja hamwe. Kuko baravuga bati ukuboko kumwe kuriyaga ntikwimara ubugi, umutwe umwe ntiwigira inama, kandi ubugirigiri bugira babiri, kandi ubwenge burarahugwa. Nico gituma tubahimiriza yuko baja mu makoperative kugira baba baronke inyigisho zitandukanye, babone ubumenyi butandukanye, baje kubushira mu ngiro. Tuca twongera no kubahimiriza, tubatera akamo, tubasaba yuko aba bokwa ubandanya bashira mu ngiro inyigisho bahabwa, abazifata minenegwe barushirizeho, kugira ngo urugero tugezeko rwo kurima kijambere muri komine ya Muyinga, biciye mu gutera ku murongo, mu kuvura, mu gufumbira, bibandanye vyiyongera, kugira ngo tubandanye umwimbu wacu uduga, abenegihugu babandanye baronka ico bafungura, kuko komine yacu ya Muyinga igwizwe n'igitigiri gishimishije c'abarimyi. Rero nta handi nta yandi mikoro abenegihugu bafise atari mu mwimbu uciye mu burimyi n'ubworozi. Rero mu gihe bidakozwe neza, abantu baca babura ico bafungura, amagara akifata nabi, tugaca dutunga abantu bakenye, bagwaye, bafise amagara mabi. Isoko ry'amazi ya Rusengo, vugirizwa ingoma ukamigwa amafyufyu, tambigwa agasimbo n'akanyarusi.